Ушкъаьлла юккъара жимха олу. Иштта доккха догӀуш орга ду. Иштта кхерда йистехь йохкуш яра цхьаьнаш юккъе гӀаланаш. ХӀара Гуне ву Алексей Николаевич. Шен накъост ваьлла. Москвара хьеший бу. КхетӀолгӀа сехьа долуш ду. ХӀара вайн накъостий бу, Ӏумар ву хьавогӀуш. Первая переправа через мост. Ӏумар, первые шаги, да? Направление Майста. А я думал, что можно было бы Умара с двумя девушками отправить в Цуйкиде. Никаких проблем. Если сейчас они нагонят, как Умар захочет, так и сделаем. Да. Но я думаю, Умар будет за. За Цуйкиде? Да. Правильно, да. Пусть он идёт. Ага. Ольгу Ивановну и нашу Оксану Оксановну. Они там не были, им было там интереснее. Да. Поэтому думаю, что от балласта нужно освобождаться. Первый мост через реку Маьстхи разрушенный, поэтому нам приходится идти более древней тропой. Она тоже в полуразрушенном состоянии, но мы продвигаемся по чуть-чуть. Алексей, каково впечатление? Что ж, да, мы зашли в зону таких первичных, нетронутых девственных лесов. Впечатление такого, что мы находимся где-то в каком-то тропическом лесу, вечно зелёное, как будто бы нас окружают такие растения, шум реки, пение птиц, растительность говорит о том, что этот ландшафт имеет особую энергетическую составляющую. Мы от него получаем зарядку. И люди, которые здесь жили, они, наверное, тоже ценили это свойство, несмотря на то, что здесь труднодоступно, земли мало. И вообще жизнь, наверное, была непростая, особенно в зимнее время. Так что надо ценить этот ландшафт. Спасибо. Меллаша вола, меллаша, сиха ма ло. Мост разрушен. Первая переправа разрушена у нас. Поэтому нам приходится переправляться через здесь вот таким макаром. Хьал тӀе вала юха. А вот здесь вот такой бурный поток. Это река Майстойн-Эхк. После ливневых дождей разбушевалась. И вот испортил, так сказать, одну переправу через себя. Ну, альхамдулиллах, нормально идём пока что. Хьамза, де вале сай, хьаэцалахь, тӀе йолуш йолу хӀума. Следующий! Это наши товарищи, группа учёных из Москвы. Ну вот идёт доктор наук с Ярославля. Он ещё 2 года назад вместе с Алексеем Николаевичем приезжал. Мы вместе ходили по горам Галанчожского района. Ну, каковы ощущения? Там, когда на доски ступишь, очень скользкие. Смотри осторожно. А так лучше будет. Водную преграду преодолевает доктор географических наук Гуня Алексей Николаевич. Алексей, домашним что-нибудь хочешь сказать? Хорошее ощущение. И здоровой жизни. Как я уже сказал, идёт переправа через реку Майсханех. Идём курсом на Васаркхел. Турпал, ласт ма ластлахь! Да. Второй мост. Он, правда, в хорошем состоянии. Вторая переправа через Майсху. Иштта некъ кхаьчча, кхуьш леш бу пограничникаш. Иштта ийрка тоьхна. Кхоручун сина хьалаца хӀума а йина. Мелла а обезопасить йина. ХӀинца тхо хьаладогӀуш йолу меттиг мелла а чолхе ю. ТӀаккха уллехь доккха къин ду. Просто накъостий бу. Я рассказываю иногда Василисе про вот чего это такое, ну, какой-то фигуру поезд, да, вообще. Это грабиня или граб? А, ну, она глициолог, я ещё слушаю, скажу. А вот на твой взгляд, вот эта экзарация? Дала мукъ лахь. Так, это четвёртый мост через Майсханех. Первый был разрушен. По ней мы перебрались очень трудно. Эти остальные три в хорошем состоянии. Не знаю, выдержит ли этот мост Турпала. Турпал! А ну подпрыгни! Подпрыгни! Иштта Васаркхаьлла хьакхочуш дохкуш хьагӀеш ду-кх вайн. ХӀара некъа тачу, хӀара чӀогӀа кӀезиг санна кхузахь. Наггахь йолчу меттехь бен ца йисина, дукхахь йолчу меттера. Хиш даккхийдийлина, токхамаш хилла дӀаяьлла. Кхин тахана доккха догӀуш ду. Иштта догӀа ду, доладелла догӀуш делахь, сел яла гӀерташ ву вайн цу тӀе дора. Кхочуш хьабоху тхан таханлерчу экспедицин декъашхой бу. Цхьа виъ хьавалар воцу дела, машенаш йолуш ша витина оха. ХӀинца тхо ялх стаг иштта дӀагӀерташ ву Васаркхаьлла. ТӀекхача герга дахана. ДегӀа довлана цхьа дийр ду-кх и догӀа дегӀахь. Дала аьтту бийр хир бу-кх, Дала мукъалахь. Осторожно, палки! Майстхойн мохк бу-кх хӀара хӀинца хьакхаьчча йоккхачу Васаркхаьлла йолчу бухахь. Йоккхаьчча даим совцург майдан тӀехь тайса ду-кх. ХӀара ахь догӀуш дерг майстхойн эхь ду. И до хьагуш долу хазнарг, ЦӀекхаьлла йолчул уллохула ахь догӀуш долу шовда ду. Тхо шица хьала а бевлла, ахьуьйшина Ӏаш, тхан накъостий бу. Турпал. Хизар, наха уже шозза делкъе яха йогӀун. Ага. А пхеа сахьтехь цкъа делкъе лёгкий завтрак ца яйта ахь догӀун. Хорошо, щас перекусим по полной. Хоть одну шоколадку дал бы съесть, но за весь период. А то плюс тебе как тебе. Да. Алексей, ну как тебе маршрут? Я думаю, что маршрут А? хороший, такой туристический маршрут. Он не для, Его любители. Да, не для географов, слишком лёгкий. Вот. Но, скажем так, Это водичка у нас питьевая, чистая. Что это? Для выходного дня такого семейного отдыха он пойдёт. Нормально, да. Только так, чтобы, Эта вода здесь была или мы пришли? А? Родник док. Последний раз давно, 33 года назад. А? 6 лет, по-моему, назад первый раз. Вот когда делали опись этих объектов. Да. Так, а потом я приходил сюда, когда вот тогдашний наш министр культуры Долгодали, но это вот комплекс, башенный комплекс. Славно, да, вкусно, да, ладно, вот я вот это сделал. Я делал, конечно. Иштта тхо хьадуьллучхьана ДагӀистан догӀа дайделла. Хьадуладелларий, юха дайделлай. Иза мелла а сел а яьлла, дай догӀа тӀануш кхин схьа. Алхьамдулиллах, хазъелла дӀахӀоьттина кху хӀинца. Васаркхаьлла хьалакхаьчча. Иштта яра. Малх тешнаш долчу иштта хьалдуьйлалла йогӀуш ду тхан накъостий. ХӀара бӀаьрг тухуш. Иштта яра. Майста йолу Васаркхаьлла ю-кх. Алексей, город мёртвых, который Мелхисты, там 42 склепа. Здесь их 100 с лишним. И все они в основном в идеальном состоянии. Иди сюда. Вот это я тебе хотел показать. Вон, видишь, солярные знаки сверху. Типа человека нарисован. Там даже какие-то тут полки такие, да? Иштта метта хьакхаьчча, Васаркхелахь ду тхо. Иза меттигера дуьйна дӀаболалуш бу кхузара болх. Хьо дӀа мел оьгӀа, иштта дӀа мел киснаш ду. Лаха, лакха хьалаваьлча, гӀаланаш, цхьаъ-шиъ бӀов, мел киснаш юха. ТӀаккха мел киснаш кхузахь шина-кхаа кепара ду. Иштта лаьтта тӀехь динарш ду тӀулгех. Ах лаьтта бухахь долуш иштта тӀогӀал юха. Кхин цхьа этаж йолуш иштта двухъярусный а ду. Юха декъа лаьтта бухахь дина а ду. ТӀулг буьтуш. Лаьтта бухахь. Мел кешнаш хӀинца. Иштта яра массарна а ешшаг и цӀой педа ю. И тӀебоьжучу некъ болуш нах цига оьгӀаделла алсам. Кхузахь хӀинца шозза-кхузза сов ю, ду кхера кешнаш цӀой педахь чул. Меттиг чӀогӀа ша исбаьхьа меттиг ю. Иштта аса Ӏин чухула а дохуш, МахьистогӀин аьхка ду. ХӀинца иштта яккхаза хӀокху лаьтташ волу Алексейн дехьахула а дохуш дерг, лаха чухула, Ӏин чухула а дохуш дерг, ЦӀекхеллара а дохуш долу хи ду, шовда ду. Иштта болх бу кхузахь. Дала чуьра дуьйна дӀаюьйлуш ю кху склепашца. Иштта иза дукха царна дӀа. Буьххье хьала мел волу склепаш, гӀаланаш, херцарш ю лаьтташ. Иштта дуккхаза чохь вуно дукха. ДеӀаз чу къоьхкуш тӀаккха. ТӀера тӀелхкех дисина иштта кӀадин цуьргаш ю. Но туьтанаш ю. Иштта шиъ-кхоъ ярус йолуш каш хилла кхара. ХӀара иштта ах лаьтта бухахь дина хилла. Шен полканаш ю кху чохь йисина тӀулги. Декъа тӀедохкуш хилла. Тахана хьагуш 10-15 коьрта даьӀахк ю цу чохь. ХӀара бекъа чу ца далийта. Дуьхьал ваьллина дечиг йолуш ду хӀара каш. Тхойна йохуш дечигаш дика йисина ю. Цхьаъ, шиъ. Ярус ю кху чохь. Шорта даьӀахк ю кху чохь. Иштта меттиг. Йоккха кора тӀехула болуш ду тӀехь. Диллина нохчийн кепара сурт ду. Майстар Васаркхел ю кхара. Иштта баьхьа метте хьаладевлла. ТӀехь леш ду кхара. Дов лахара дуьйна хьала. ГӀишлой херцарш ю. ХӀара лаьтташ тӀеман бӀов а ю. Лаьтташ. Вуно дукха мел кешнаш ду. ХӀара хьагуш ЦӀекхел ю. Цигара бӀов дийна ю. ЧӀогӀа хаза хьагуш ю. Васаркхел хьаладоьлла цига шала яьлла. ХӀинца хӀара бригада ахьанеха Йоматох кечлуш ю-кх. Ткъа меттигаре хила дегӀадовлар муха хир ду ма ца хаьа. Схьадоху цо къахьегийтар, жима хан яийтар. Яра хиш йо догӀанаш, яра хиш даккхий дагӀаро. И некъ кхаьча, дукхахйолчу меттехь дӀаяхьна, меттигаш текхна ю, хиш даккхий догӀуш ду. Цундела хьалха догӀучу хенахь, иштта 2 сахьтехь ца даьхкира, кхуза хьа иштта 3 сахьтехь, 50 минотехь, 40 минотехь иштта хьакхечира. Тахана долуш 3 сахьтехь герга даьхка. Дала мукъалахь Ӏахьанехь дуьйлуш ду тхо хӀинца. Иштта дӀа а дуьйладелла, Тачан тӀехула дехьа хила дехьадовла дезар ду. ХӀара 18-гӀа шарахь даьхкича оха буьйса яьккхина меттиг ю. Преодоление водной преграды. Дай руку. Ну, аккуратно, да, не спеши. На бревно ступает четвёртый эквилибрист. Я тебе сейчас покажу, как в этот мир уходит. А после Алексея будет смертельный номер. Турпал будет ползти по бревну. Дай ему руку. Как ма елай, дочка? Дала Ӏалашве. ТӀе ма вазло доху, чӀогӀа дечка тохал вола. Дала Ӏалашве. Суна хетарехь, хьан йолчун тӀе кхин 150 килограмм вес хилча вер вара хьо цу тӀехула. Я, ма кӀант вуй. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. О, бухаьн вара, со чу везар, сатуьйш. Братья альпинисты, я вас не посрамил. А? Дала муха луш вара.